Son olarak İstanbul'da Serkan kardeşimize isteği üzerine yapmış olduğumuz model teknenin tanıtımını yapmak istiyorum. Bu gördüğünüz teknemiz 1 metre boyunda 40 santim genişliğinde model teknemiz. Büyük boy olan model teknemizdir. Kısaca kumandamızı tanıtayım. Kumandamız 2.4 GHz 6 kanallı bir kumandadır. İlk etapta kumandamızı açıyoruz. Kumandamızda görmüş olduğunuz ışık yeşil, sarı ve kavun içi şeklindedir. Yeşil şarjımızın dolu olduğunu gösterir ve metrajın artabileceğini gösterir. Kavun içiye düştüğünde çekim mesafesi biraz azalır. Kırmızıya düştüğünde daha çok düşer. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Bu ayrıca kumandamız göndermiş olduğumuz şarj aletiyle birlikte şarj edebilirsiniz. Şarjlı pillerle. Şu kumandamızın joystick tuşları ileri geri olan bir kumandası olduğu için ortada durup start vermek gerekiyor. Şu sağ sol yön ve olta sarma tuşlarıdır. Şu görmüş olduğunuz küçük tuşlar, bu görmüş olduğunuz küçük tuşlar hassas ayarlar için gereklidir. Kullanıcı gerektiğinde kullanabilir. Şimdi teknemize geçelim. Teknemizi kumandamızı açtıktan sonra teknemizin ana ceyranını açıyoruz. Şurada görmüş olduğunuz ışıklar akü şarj göstergesidir. Akümüzün ne kadar dolu olduğunu gösteren alettir. Şu anda görmüş olduğunuz üzere yeşildir. Bir kademe düşerse kavun içi, ondan sonra kırmızı ve tehlike anlamına geliyor. Altta gördüğünüz teknemizi şarj etmek için kullandığımız şarj alet girişidir. İkinci tuş ise teknemizin dış ledlerini yakar. Sağ taraf yeşil, sol taraf kırmızı. Sol taraf kırmızı ve önde seyir ledi beyaz olmak şeklinde 3 renktedir. Balık vurduğunda ise ortalarda bulunan kamışın hareketiyle ortalarda bulunan ışıkların sinyalizasyon vererek balığı tuttuğunu belirten ışıklardır. Her tarafta mavi şeklindedir. Kumandamızı elimize alalım. Teknemizi hafiften bir çalıştıralım. Şu yaklaştık. Görmüş olduğunuz üzere teknemize istediğimiz bu da tornistan. Bu da yönümüzü belirleyen yekedir. Bırak bunu. Olta aşağıya doğru salıyoruz şu an. Bu şekilde de yukarıya doğru oltamızı topluyoruz. Burada görmüş olduğumuz arkada bulunan aparat ise olta bırakma aparatıdır. Oltamızı taktık. Kıyıdaki oltamızı uzak bir mesafeye götürdüğümüz zaman bu tuşa basarak hop bırakma aparatıdır. Bırakıyor. İşimiz bittiğinde bu kamışın arkada pimini çıkartıp eğer bir kamışı takarsak bu kamışla da sırtı çekebiliriz. Yani daha büyük balıkları bununla avlayabiliriz. Serkan kardeşimize güle güle kullanmak nasip etsin.